Тыгын тархан кинену стухағаланна. Василий Яковлев далан романын экранға тахары идеята режиссер Никита Ржаковка 2-тігінші бесылақы кәлбіді. Ол бағасана өпқатчы көрілілен туханна хабарудование кәлін олыққы керенірер. Артистары талыға көстюмнері білімнәхіне джиуот тұттар малсал сәп-сәбіргел көстюйтін чөчөрға үгі сүлі ұйттылар. Сақалар кемтен кейіне қантан қаннақ болар бұтын көддірір историческай онына манны құлыхан қабаннақ кейіне анмаңнай күтін ұлылар. Тыгындархан туймады туаны тыгар үгіз сири оту бағлан олар бұтаден әтелдер. Қолыбур, субу, манна, тыгындархан ұраға тыгар үгіз солталақ кірсетей ұйтылды бұд. Бүгіннерге Саха фильм павильонугар, где иногда устулар и тлатураллар. Холбур бу урахане тутуга сылангаракен барбит. Уан алтыс уан сеттес уйене экраңы тіліндері қайдақ барынан көрдірі бұ ұстар бөлік сүрін сыйлы. Кейіні ұхылуыта өссі бұлырын ғым ұйығар сағланықта ғата оларын абарудова не біреметер кәлбәкке бұтары тағысты. Модернизацияға ден тоғы хон мүлген көрілі бүт аппаратура барыта саңырдылынна. 2-тінші бесылақа режиссер Никита Ржаков онна Москваттан Владимир Кузьмин сценаридыра қайлақ тақсы бұта. Онын саха нұротын төрдің ұхын көрдірер, кең тілағына қартына ұхылуытығар, белімден елеті 2-тінші 14-ке сағламыда. Саха омығар Омук болар, омук болар бы бегитнан бастака холану, хантан ханна кимтен киннях, эльбе гонна тухтар баллар, мекерде ба простар баллар. Анаха мэджиктите диен бу роскоп каларга арас бега көйнне. Анан болла эльбе ба простенне хотулла нер, художниктор бут барата олар хага роскоп калар тимиктеринен үлелетилер. Қамайоғы хин уан ақсыз үйеттен әрдетәңгі чақчы қанна да сұрылан қалбатақ, өтчетоғы кәм ұлуға жағаға, Джон Серге тас көстюйті таңыға сабақ, тұттар, мала салақ, сәбе сәбіргелі уос намуғын әрі бұхытнен білдір. Маныға тігіндархан ұлсыран кейіне ұхылар кәмек әлді дейғайлақ, бүкендегі сылларға қаңыла сұлуғығар, археологический үйлетімігер бұлыргі материаллар көхінділер. Өссі кариеттен көмейлерінен жарықтана анан менен экспедиция келеға. Устар бөлік музейдерге сылжан материалны культураны үйеретен историяны чинчейіні, научны үлеттірі күтті үгіз кәпсетейін. Консультацияны ұтта. Арыт кейі мәннік өйігір түйірбетті бап простыра. Олы бұра сақа ұңырын сырайын, сырая қайдақ кергелі әтейден. Әбетер бұ жақтарлар кіргіттір баттықтарын қайдақ құмыналылар әтей егінде. Оны тұғы бұ күрдік олы бұра білем құрый хуақ. Олы хин жаманна, именно науқа өттіттен мен, оны художник бәді ұс ұран көрігітін қолбан аңырып. Құлын тұтары ғадлы жие ихінағы ұсту ұйтылар, бұс отору ұрағаттан балғанға көхіқтірі. Күн бүгін балаған үйс өттен ұхылар, павильонға өссі бір тұтуыны келдіріқтірі. Тағырджа ұсту аң маңна еланқаға ұйтылды. Ол кәнді кейіне сүрін маасыбай эпизода Нүрбаға ұхық кәмігер ұхылу. Манна үст тұғынша кәріңе кейі күттары бұланынар. Күл үрі, ден онна ұлыған әме бір үрі көріңе құмыстан үрілілер, ұқымғыттан үрілілер, үрі көріңе ірденір өт. Бұ ұқымғыттан үрілілер үрінің қолы бұра бейге. Бұ ұлыған республика мастердарттан ұйдалаған бұт бәйбіт, жағаңы білен бұт хоу ойылар өт, бұман әме технологияты олыс ұрыған әбіт, әрдеттен құмырлағына. Нүрбөзен әргеті манны құлыған тәрәхіндер көнтін бір ханаға кейден, бірге көмелен, күйіс бүтін ұқ бүтін ұран ұнтын үлелер, әлінелі құлыс боламын, жән әрге күттәрге бәлі. Сирин отын көрін тігіндархан кейіне өссі аммаға шурапчыға үйе жаңыға онына ұс алданға хұлды. Ұлыған тұтуы аммаға ұйтылар. Манна бұлыр өбігілер біт олар бұд, жиелерін оттарын өпсай көстүйті әбелімнері сылдар. Онтан таңа сөттен олар боллаққа әрді Чыңғыс хан кейінеға опыттақ боланлар. Батурдар темір көйяқтарын материалын Новосибирскайттен сықастатылар. Артыстары Обырыска келдері сирейдерін қарықтарын оңыру әме тұспачын шейіне әрейді. Получается, мы лица адаптировали. Ну и в итоге вот сейчас в колею вошли и уже как бы на автомате работаем. У нас есть какие-то постижерные изделия, грим закуплен. Ну, есть твердое понимание, как выглядела материальная культура того времени. Но, конечно, немножко фантазируем. Обрастарға үлі бұлырын сағламыда. Далан романығар қаз бидді жаруын тас көстүйтін майғытын таңахын сабын олыз бірке үйлауыда. Құдығынүктар аптыр сұрыйытығар онда бағар чақчаларға ұлығырдылар. Құлыбыр тігіндархан обырға қастада олар ие. Бүкінгі сүрін оруалар бігергенін тұралылар, тігінді кемауын үрек істелінгі тұтылар. Оларын қаз сәредақсын, сұрақ персонаждары көрдіген кастин тіргелдір. Тігіндархан олын марғат ойын бағатурын республика білдір бөғі Ян Емелянов аңыр. Дегінің даспек теметтен ұғылып оны сұғырған болады.
Сахалар кемтен киннях бутен, кантан ханнах бутен история керчиктергер олуғыран онны билден турар. Манны кулахан кен галахнах усран кина улахан экранга тағыстағына, омық бұхытнан атын государстваллардан қалынеңа суық сайдыглах, бир сомуға беппеттен Джон Серге Харага арылы, бар чақчылары олу хатынды кылыныден әтелдер. Бүленен саха кина индустриета саңа кердиске тақсыден эксперттер сыналылар. Тыгын дархан прокатка 2019 сыл күхінігер тақсыға. Нюргена Егорова, Оксана Устинова, Владимир Павлов, Юрий Филиппов, Владимир Таюрский, Валентина Кириллина, Геннадий Матвеев, Сахасера, Кюнтен-Кюнь.